Greetings to all the students in the matchless name of our Lord and Savior Jesus Christ. Jisu Krista naam para aji students khan kiman jan moi ke huni ase, apni sob ke salam janai dia ase. Aji ami khan laga class aro ekta etu Saturday de ami khan loi kena jabo. I hope all of you have been doing good and well in your places, at your work, in your studies, at your homes. Moi biswas ase apni khan sob to bhal thaki ase kuri kena. Last class te ami khan passing on the faith etu laga importance to janishe. Aro etu faith pass na kura karne youngsters aro this generation kinaka etu laga effect to tai khan laga life te ahibo nohile etu dikhi ase. Etu ami khan in brief introductory class te ami khan last class te etu ami khan janishe. I was talking to you about because of the faith that is not been transferred, the reason why today's generation we see lack of faith in them. Tai khan laga life te biswas kua laga nai. And why are they going to church? Why are they following Christ? Because their parents were doing it, or they are born into a family that are Christians. The reason why, you know, they are going to church or doing all those church activities, but very mechanically. Bishi mechanical hoi kena, naam para hoi kena, namesake Christian hoi kena tai khan kuri thaki ase. Aro etu laga reason to ami khan study last time de moi etu introductory moi laga class te koa tu faith transfer hua nai. Aro Timothy laga example loi kena tate ami khan study kurishe. Aji bi cultural breakdown of families, etu ami khan etu topic upor de ami khan aji kuribo. Etu session 1, first session ase etu section laga. Page 13, apni laga book laga page 13 de etu pabo, cultural breakdown of family life. To etu laga topic de ami khan aji in brief ami khan etu study kuri jabo. Apostle Paul para Timothy ke kotha kura samay de tai kinaka koishe, tai ki koishe, aro aji laga samay de, aji laga cultural background de ami khan how effective we are in passing on that values, that belief system, that faith of ours to the next generation. To etu ami khan kiman ta effective ase, ami khan nijor etu jani ase na nai, kuri ase na nai, etu ami khan duita ami khan shikibo. First, our situation, ami khan kinaka laga situation de ase, ami khan laga aji laga background do, cultural background do, ami khan laga Christian background do, nohile society to aji kinaka ase, aro etu de ami khan laga faith to ami khan kiman effectively ami khan etu transfer kuri ase, nohile faith to ami khan manu khan ke dia ase, especially our children. Etu on behalf of a family, as a family hoile bi, as a parent hoile bi, as a father, as a mother, or as a church community hoile bi, how effective are we in transferring this faith to our children or to the next generation? So this is a very, very important question and a very important lesson that we have to learn. We have to see that. Today morning also I was speaking in a Zoom program, and there I was asking the pastors who gathered there this question: how effective are you in transferring your faith into your children? You have been teaching them, apni Sunday school pathai ase, nohile Bible passages sikhai ase, by heart kuri dia ase, but what about the values, the Christian values? Nohile itu bacha khan ke transfer hoise na hua nai? Faith to bacha khan ke transfer hoi ase na hua nai? Do they have their own faith? Tai khan nijor laga faith to tai khan ase na baba ama laga faith upor de tai khan itu follow kuri ase? Nohile baba ama Christian hua pura, baba ama church ja pura, nohile tai khan laga community Christian hua pura jai ase. Itu ami khan bishi dikhi pai ase. We can see that, especially in this generation. Ajikali laga generation de itu bishi ami khan dikhi pai ase. So this is a very important question that we need to address and find out the answer and I hope this lesson, aji laga lesson, etu olop ami khan ke modot kuribo. Etu te olop clarity ahibole, etu olop bujibole. In the United States of America, we know that 50% of the young lives, they are not living with their parents, and that too from the age group of 12, 13, 15, 16. To tai khan ketia 12 years nohile 13 years hoi jabo, no, they get separated from their parents, and they live with their friends, or they go and live alone with the community. So what is the consequence? The consequence is that, you know, they do not understand the lifelong lessons or the lifelong security. Relationship laga meaning tai khan najane. Relationship te tai khan stability nathake. And the most important thing, tai khan laga faith life to build up nahoi kena, tai khan dunia laga world view tai khan alag hoi kena, dunia laga system te tai khan bhabna, tai khan laga build up sob tu etu base kuri kena tai khan hoi jai. So this is something very sad that we see in the Western countries or the developed countries that happens. And as I said, 50%, more or less 50% youths, tai khan young life te hi ama baba ke chari kena thaka laga somay ekta hoi jai. Apostle Paul para Timothy ke likha laga letter te, Second Timothy te Apostle Paul para enaka likhishe. Etu ami khan laga key verses bi ase, aji ami khan laga lesson laga. That is from Second Timothy chapter 3 verses 1 para loi kena 17 tak. Second Timothy chapter 3 verses 1 para loi kena 17 tak. But mark this, there will be terrible times in the last days. People will be lovers of themselves, lovers of money, boastful. To etu ekta society laga characteristic Apostle Paul para koi ase de Timothy ke. Mark this. Etu moi koa laga likhi lobi. Enaka ami khan ekdam sure hoi kena koi. Etu nishina Apostle Paul para ekdam sure hoi kena enaka koi ase. Last days te enaka society te enaka pabo. Kinaka? Lovers of themselves, lovers of money, boastful, bishi phutani kura laga, proud, abusive, tai khan kotha, manu ke kotha kobole eku restriction nai, eku respect nai, abusive hoi kena, manu ke abuse kuri kena ami khan kotha kura laga, enaka laga somay to dikhi pabo. Disobedient to their parents, ama baba ke disobey kura laga. Etu ami khan ajikali laga somay te bishi dikhi ase. I remember in my young time, in my young age, ami khan baba ama ke disobey kura laga to bhabna hi nai tate. Bhabna hi nai tate. Enaka laga somay, moi laga somay te, and believe my times and before that, enaka thakishe. But today it's not like that. Ama baba hi bacha khan ke bhoi lagia laga ekta somay ami khan ahi ponchise. So Apostle Paul bi etu hi koise, disobedient to their parents and ungratefulness, ungrateful thaka, manu ke grateful nai ekta, manu para modot kuri dia, nohoile kiba ekta kuri dia laga, ekdam pauri kena thakia laga, ungratefulness thakia laga. To unholy laga kam te khumai kena thakia, hat khumai kena thakia, morom na thakia laga, forgive kuribole na para laga, manu khan ke kotha para kati dia nishina, murai dia laga ekta, self control na thakia laga, enaka laga tate bishi character trait tate koi ase Apostle Paul para. Aro starting te enaka koise, end times te, last days te kinaka hobo, etu apni mark kuri lobi, enaka koi kena Apostle Paul para tate Timothy ke koi ase. So etu enaka laga ekta thakia laga somay ase, ahibo, enaka koise. Aro age te verse 6 te enaka koi ase, you know, there will be people who will get into homes, manu khan hobo, etu ghor te gusi kena tai khan laga maiki khan ke phuslai kena, no? Aro tate maiki khan ke phuslai kena loi ja laga, enaka laga somay thakibo, etu laga somay to. To evil desires para mon to bhurta hoi kena thakia laga, sin para bhurta hoi kena thakia laga. Aro verses 7 te enaka likhi kena ase, hodai shikhi ase. Hoile bi knowledge to bishi purta hoi ase. Hoile bi eku na shikha nishna, eku na jana nishna, ekdam ignorant thaka laga, enaka laga somay. So tate ekta example tate di ase Apostle Paul para, Jannes and Jambres, Moses ke oppose kura nishna, truth ke oppose kura laga somay hobo. Truth ke oppose kura laga. Ki to hosa ase, itu hunibole bi mon nai. Enaka laga somay. Men with depraved minds. Depraved minds means, tai khan to ekdam Isor phale najana, Isor phale nabuja laga. Atma phale ekdam okora thaka, depraved koa to okora thaka. Okora thaka laga. Faith concern kutte ase, kutte faith laga kotha ase, tate to ekdam reject kuri kena thaka laga ekta life thakibo. To enaka laga somay ekta thaka laga ekta society te aji apni aro moi thaki ase. Hoile bi Apostle Paul para Timothy ke koise, apni ke moi ki to teaching dise, itu apni bhal kuri jane, no? My way of life. Itu last time bi ami khan itu discuss kurise. My way of life, my purpose, moi laga faith, moi laga patience, moi laga morom, endurance, moi apni ke Timothy ki sikhaise? Moi suffering te ja, persecution te ja, itu sob to apni dikhise. So Timothy, Apostle Paul logot, when he was a teenager, tai teenager thaka somay te, was very young, enaka laga somay te Apostle Paul logot Timothy to ahi jaise. So Apostle Paul to Timothy laga mentor to in a very young age para taike Apostle Paul para to sikhai ase. To itu hi yate Apostle Paul to Timothy ke koi ase, moi apni ke sikha laga to sob apni jane na. However, itu sob to hoi ase. Itu sob to spiritual realm, spiritual atmosphere te, nohile ekta Christian family te, nohile Christian society te itu sob to hoi ase. No? Spiritual hobole laga jaga te itu sob to dikhi pai ase. No? Kinaka? Age te koa nishina, lovers of self, without love, unforgiving, uncontrolled, slanderous, no? Self control na thaka, itu sob to dikhi ase. Hoile bi apni ki to teaching paise, itu apni bhal kuri yad kuribi koi kena tate Apostle Paul to tate Timothy ke koi ase, no? Kinaka laga life moi thakise, no? All right. So itu Apostle Paul para Timothy ke koa to, itu laga somay te aji ami khan punchi kena ase. Apni aro moi punchi kena ase. To cultural breakdown, family laga ekta cultural breakdown. Kinaka? Dunia laga culture aha karne. Dunia laga culture to aha karne, itu family, Christian family to breakdown hoi ase. Tate to namile, itu ketia bi namilibo, no? Loha aro mati ke milabole koshish kurile, loha aro mati, itu duita bi you start try to mix it up, itu to namilibo, ketia bi namilibo, bhangi jabo. Itu nishina, dunia laga niyam, dunia laga culture aro Christian culture, Christian way of life, itu ke milabole koshish kurile to family to tate breakdown hobole ase. Itu hi Apostle Paul para Timothy ke tate koi ase. So we are in a time when lot of families, they are in a, you know, verge of breakdown, breakdown hoise, hoi ase, bishi number, poila para bi this time, you know, bishi number of families, poila para bi aji laga somay te breakdown hoi kena thaki ase. So itu Christian family te dunia laga culture to ahi kena mix up kuri dia laga ekta result to tate ami khan families te dikhi pabo. Aru aji ami khan laga topic bi itu hi ase, cultural breakdown of family life. To itu laga topic te aji moi apni ke kotha kuri ase. It is in page 13, 13 te itu ase. Tate page 13 te niche phale there are a few questions that is being asked there. To itu questions moi puribo, kindly follow in your own books, page 13 te, First Principle Series 2, page 13. Which traits will characterize culture in the last days? Last days laga somay laga culture to kinaka hobo? To itu culture to ami khan age te ami khan puri loise. Second Timothy chapter 3 verses 1 para loi kena, mark this, Apostle Paul para koa to, there will be terrible times. People will be lovers of themselves, lovers of money, boastful, proud. So etu sob to ki ase? Last days laga characteristic ase, culture laga ekta character. So etu, I know every one of you will agree with me. You are going through this, you are seeing this, you are watching this in families. Apni laga society te hoile bi, apni laga friend circle te hoile bi, apni laga family maju te hoile bi, na, society te hoile bi, etu apni aji log pai kena ase na, lovers of self. Poila nishna morom nai, poila nishna ekta holiness ke, nohole Isor ke ekta bhoi nai. Eneka thaka laga somoi. All these character trait that Apostle Paul was speaking to Timothy, you know, mark this koi kena koa laga sob tu aji ami khan dikhi pai ase. So this is the correct cultural characteristic of the culture. Culture laga characteristic. Ajikali laga, last days laga, etu ase, no? That you will find, I'll repeat, you will find in 2 Timothy chapter 3 verses 1 para loi kena 4 tak, etu ase. So etu ami khan laga aji laga key verse bi ase. So the second question is, which of those traits directly relate to the breakdown of family or indirectly? To etu character trait to ami khan upor te pura laga, lover of self, lover of money, ungrateful, unholy, unloving, without love, you know, pleasures of themselves rather than lovers of God, lovers of themselves, lovers of pleasure rather than lovers of God. Etu sab to directly or indirectly kinaka ekta family ke breakdown kuri ase. Etu kuribo. If somebody loves himself, how can he be able to, you know, love his family as the word of God tells him to love? Nohole kinaka tai laga family ke morom kuribo lage, etu kinaka tai kuribo? Ketia bi nakuribo. If he is ungrateful, how can he be grateful to his wife, his children? Unholy hoile, how can he lead his family in holiness? Without love, morom nathakile, etu tu tai laga family te dikhi pabo. Unforgiving. So all these character trait will directly or indirectly will result in the breakdown of a Christian family. Breakdown of a Christian family. This is very, very important for us to understand. So all these character trait, you know, directly or indirectly will result in the breakdown of a family. Question 3, what was the key in Timothy's life that kept him strong? Timothy laga life te ki thakishe, tai ke strong rakhi dia laga, na? Ki thakishe tate? To etu ami khan aha niche te next moi apni ke etu hi kobole ase. Timothy kinaka, how was Timothy and what happened with Timothy? Tai kinaka strong hoishe? First of all, Apostle Paul tai logot thakishe when he was very young. So there was a transfer of faith from Apostle Paul to Timothy. Etu ami khan faith transfer laga kotha moi introduction te koi dishe. Faith transfer to ki ase koi kena na? So Apostle Paul, you know, Timothy was with Apostle Paul, and that faith transfer was constantly happening, you know, as Timothy was with Paul. And that is not the only thing that, you know, that made Timothy strong. Timothy ke aro bi strong kuri dia laga, Timothy ke foundation aro bi strong kuri dia laga ekta kotha aro ase. Etu ki ase koile, tai laga grandmother para tai ke, tai laga ama ke dia laga faith to, transfer hua laga faith to, tai laga ama para Timothy ke dia laga faith to. So that is something that again made a foundation in Timothy's life. So how important it is for that faith to transfer from the parent to the child. Sabse poila bacha ekta church na ja age de, Sunday school na ja age de, he or she lives almost 4 to 5 years with the parent. Those years are so decisive years in a child's life, you know, and to build up that, you know, to transfer that faith or to build up that faith, and also in the following years. So family is the first, you know, place from where the child gets his faith. Tai laga faith to pa laga. family para ase. Etu transfer to family para. Of course, church has to play a very major role in it. The fellowship has to play a very major role. The family of families has to play a very major role. But the most important place from where the faith transfer happens or the foundations are laid in a child's life is from the parents. So it is very important for the parent to understand this. Okay, so etu bishi darkar ase. So this is where Timothy was strong. This is why Timothy was strong. Now, ami khan laga question, what was the key in Timothy's life that kept him strong? So Timothy laga life te ki thakishe? Tai ke strong kuri dia laga, strong rakhi dia laga. To tai laga life te he was mentored by Apostle Paul, and not only that, his foundations were laid by his mother, from whom he got his faith, and his mother got this faith from, you know, her mother, and that is Timothy's grandmother, Lois para tai paishe. So this is the foundation, or this is something that made Timothy strong. Timothy was also living in a very difficult time. You know, challenges te tai bi thakishe. Bishi challenges te tai bi thakishe. Okay, but his foundations were strong because he had received that strong faith from his mother. So this is very, very important for us to understand this transfer of faith, this transfer of that values, Christian values laga transfer, bacha khan ke dibole laga, you know, parents and the church and the church community, we have to be very, very careful and particular about it. To etu last days laga culture to ki ase, tate family breakdown hoi ase, you know, individual interest karne, mota hoile bi, maiki hoile bi, tai family ke responsible nohoi kena, tai khan individual interest ke tai khan pursue kuri ase, individual interest ke tai khan bishi wajan dia karne families to breakdown hoi ase, no? Aru aji laga somay generation kenaka ase, etu moi age te koise, disobedient to parents laga generation ekta bishi etu families te ajikali dikhi pai ase. Parents bishi dukh te ase, suku pani ulai ase, because there is a spirit that is in rule over them, and that is one of the signs of the ends of this age, last days koa laga, no? And men entering house and, you know, leading ignorant women astray. Mota khan to, maiki khan to manu laga maiki ke loi kena na logot thakia laga, enaka laga bishi ekta thaka laga somay, last somay ase. Aru etu aji ami khan dikhi pai ase. Okay, and culture driven by individualism, self ke hi bishi dhyan dia laga, nijor ke hi bishi dhyan dia laga ekta samay, a life driven by money, dhun para, puisa para control kuri kena thaka laga ekta samay, no? Discipline nai, control nai, self control nai, no? Aru manu laga others life destroy kuribole eku second thought nai. Personal pleasure seek kura laga. Ajikali laga entertainment industry, no, iman ami khan dikhi ase. Everywhere there is only what we can see is entertainment para hi bishi borta hoi kena ase. So that is feeding our flesh. Etu pleasure ke, etu thakia para personal pleasure seek kura laga ekta sign end times ami khan ase. If you look at your mobile, if you look at your whatever YouTube or Bluetooth, whatever you have, you know, social media, to etu manu laga pleasure karne ekta, no? So end times te manu pleasure bisara manu hobo. Isor laga niyam bi tai khan chhari di kena, Isor laga family karne niyam chhari di kena, pleasure ke bisara laga ekta society te thakibo. Enaka Isor laga kotha te tate Apostle Paul para likhi kena ase, no? Verses 1 Timothy, 2 Timothy chapter 3, verses 4 te enaka likhi kena ase, "Lovers of pleasure rather than lovers of God." Isor ke morom na kuri kena pleasure ke morom kura laga ekta society nohole culture ekta ahibole ase end time te. So we see that very much before our eyes, no? Ami khan beshi etu ami khan laga suku age te etu dikhi pai ase. So these verses shows the days, the culture of the last days. Last days laga culture dikha laga verses ase, aro etu ami khan compare kuri saishe koile, we are truly living in those times, last times laga ekta culture te ami khan dikhi ase. Aro ekta prediction tate Apostle Paul para tate kurishe na. Etu next chapter te ase etu. Apostle Paul etu Timothy ke etu sob koi kena ekta predict kuri kena Apostle Paul ke enaka Timothy para koi ase that you will find that in 2 Timothy chapter 4 verses 1 para loi kena 4 tak, that many will fall into ways of culture and not listen to sound doctrine. To etu ki laga culture karni koi ase? Many will fall into ways of culture koa to ki laga culture? End times laga culture. End times laga culture ki ase? Etu ami khan 2 Timothy 3 te ami khan purishe. So many will fall into this culture, this way of life, this way of life, and not listen to sound doctrine. Tai khan sound doctrine, biblical ways chari kena, Isor laga rasta chari kena, sound doctrine lobole mon nachai kena, discipline lobole mon nachai kena, correction lobole mon nachai kena thaka laga ekta samay ahibo, thakibo, aro because they have fallen into the way of this culture. Etu laga culture te tai khan giri ja para na. Many will be teachers. Bishi teachers hobo etu samay te. Hoile bi twist kuri kena, Isor laga niyam khan ke twist kuri kena, principles ke twist kuri kena, alap tai khan etu suit kuribole, etu laga interpretation to change kuri kena, manu khan ki hunibole mon ase, etu tai khan interpret kuri kena kobole laga samay ahibo. They will not say what is written in the word, they will say what the people want to hear. Etu laga interpretation tai khan kuri kena, hossa to lukai di kena, hossa to lukai di kena, tai khan to manu khan ki hunibole mon ase, ki khushi pai, tai khan hunibole ki khushi pai, etu koa laga ekta samay thakibo. There will be many teachers, but they will adapt the verses and the message and twist the principles. Etu principles ke, Isor laga niyam khan ke twist kuri kena koa laga samay, etu laga samay thakibo. So we were talking about, I was talking about transferring our faith, our belief to the children. Enaka laga culture te, you know, bacha khan laga mon to kenaka thakibo? Etu laga culture te ekta, aji ami khan thakia laga culture te, huh? The faith of our children in this type of culture, what kind of faith? Definitely their faith will be attacked. Huh? Etu, etia to ami khan etu jani loise, huh? Their faith will be attacked, definitely. This culture will come and suppress all that is, you know, biblical in them. Etu ke dabai dibole koshish kura laga ase. And etu bishi wajan ase, etu ami khan jane. Because many have fallen. Tate likhi na ase, those who are standing, even they have fallen. Enaka Bible te ami khan puri pai, dikhi pai. So, faith of our children, you know, is so much, so drastically affected by this type of culture. Etu hobole ase, aru hoi ase, etu ami khan dikhi ase. Culture where children do not respond to sound doctrine. Tai khan ke bhal doctrine dile, bhal tai khan ke guide kurile, aji hunibole mon nai. They don't want to listen. I have seen so many families going through difficult times, parents going through such difficult times because their children don't want to listen to them. They are so abusive, they are so rebellious, adamant. They don't want to listen. Hunibole mon nai tai khan. To this today's culture has a real bad effect on our children's faith. Tai khan laga life te etu effect kuri loise. Huh? So not accepting teaching, teaching lobole mon nai. They are not building their lives around the first principles. Etu first principles te tai khan laga life to build up hua nai. No? To enaka laga samay te, you can understand how difficult and how much effort it will take to bring them to that faith life. The reason why churches are struggling today, there are so many churches, they are struggling with the youths, youngsters ke loi kena iman struggle kuri ase. They are, many of them, you know, they are lost now. Ekdam harai kena thaka laga ekta life ami khan dikhi ase. So what is the reason? Because these forces are, you know, pulling them away from their faith life. Manu ekta ke tani ase koile, tai khan ke wapis lobole kiman force lagibo. Etu nishina dunia laga culture pra, etu itia ami khan dikhi pa laga, etu laga somay laga culture pra, it definitely is pulling our children away, our youngsters away from that faith life. So it will need an extra effort, an exceptional strength for the children to build their lives upon the biblical principles. So don't think it is an easy task. It is very difficult. Many of you will be youth pastors in the days to come. Many of you will be leading maybe Sunday school. I don't know how God is going to place you. But wherever you are, when you look at the children, don't think it is easy. Don't take it, you know, lightly, because there is a force that is pulling them away. And when that force is not a simple force, the force is the culture of this world. Aji laga somay laga culture ase, it is very strong. So to bring them back, it will need an extra exceptional strength, an extra effort to bring our children back around the first principles. It will need extra effort, exceptional strength. Okay. Whereas Timothy laga life te ami khan saise koile, how could he, etu question bi ami khan etu ekta thakise, what was the key in Timothy's life that kept him strong? So from there we can learn how this generation, we can build them up strong like Timothy was. So Timothy, of course, he was attacked by all these cultural forces of those times. But Timothy did not waver. He stood strong. There were a few reasons why Timothy stood strong, and we know that. Ami khan jane etu. What are the reasons? Okay. So Paul had started to mentor him when he was very young. So he got a very good mentor in his life, a very strong person in faith from whom Timothy got the transfer of faith. So that is so important. That was a key in Timothy, one of the keys in Timothy's life. And another remarkable thing in Timothy's life, of course, he was tempted. No? Of course, he was going through temptation. He was affected by the culture, but he did not fail to continue in his faith because he had this faith, you know, from his mentor, that was Paul, and also, you know, he got this faith from his mother, Eunice, who got this faith from her mother, and that was Timothy's grandmother, Lois. To itu laga faith to transfer hoi kena, kinaka mentor kuri kena thakise, no? Ini transfer hua nai. They used to sit with Timothy. They used to talk to Timothy about God's word, about his principles, the way of life. To itu Timothy logot bohi kena kotha kuri kena, and Timothy observed his mother, the way she carried herself, the way she behaved with others, the way, you know, she took care of others. So all these things made that faith of Timothy so strong, and along with that, he got the mentorship of Apostle Paul when he was very young. That made him strong, and even in times of temptation, temptation te thaka somay te bi, tai failure khabole na di kena to continue in faith. This was a key in Timothy's life. Two things. One, the mentorship of Apostle Paul, who was very much true and who was very much strong in faith and so true to God's word, in such a faithful servant of God. And at the same time, from his mother, you know, he got this faith. He learned this faith from his mother, who got it from her mother, and that is Timothy's grandmother, Lois. So this was remarkable. That was in Timothy's life that made him stand strong. Tai challenges face kura time te, temptation face kura time te bi tai beshi strong itu karne thakishe. Apni laga itu lesson laga last page, that is page 16 te, tate read and reflect on key notes, tate ekta example di kena ase. It is by Fran Sieska. Fran Sieska para likha to ekta book tai likhishe, which is called What Legacy Are the Baby Boomers Leaving Their Kids? Itu to likha to Fran Sieska likha ase. Tai ekta Christian schools te teacher thaka ase. Aru tai bishi observant thakishe, tai bishi observe kuri thakishe. Kinaka etu samay laga generation toh faith para alag hoi ase tai khan laga life toh. Faith kowa toh dikhi napai. Faith laga toh tai khan bacha khan laga life te toh nadikhi kena thaka, kinaka drift kuri ase, kinaka aste aste kuri kena biswas para tai khan nathaka hoi ase bacha khan laga life te, generation, this generation laga life te. Etu tai bishi observe kuri kena etu kitab toh tai likhishe, aro etu kitab te tai likha toh, tai likha laga kitab toh, What Legacy Are the Baby Boomers Leaving Their Kids? Ama baba para bacha khan ke ki toh dolat, ki toh dhun toh chari ase, ki toh dolat toh tai khan ke di ase, etu meaning ase etu kitab laga. So it's written by Franz Sieska. To etu kitab te tai example dia toh kinaka parents para tai khan laga bacha khan ke etu faith toh transfer kuribo pare, aro nakurishe koile kinaka bacha khan laga life toh faith nathaka hoi jai, enaka ekta tai tate likhi kena ase. Future, bacha khan laga future ki ase na? To kinaka laga future te ami khan laga bacha khan tate thaki ase, etu last example te ami khan tate dikhi pai. To etu apni laga lesson apni pura samay te etu example apni purishe koile, you will find lot of questions there. Tai huta laga questions bishi ase tate na. Have our children ever felt the liberty to ask us questions? Bacha khan ahi kena ami khan ke question, faith laga question hudile, hudibo pare. Are we free with them? Hudile ami khan kinaka jawab dibo? Ama baba eki logot bohi kena prarthana kura, manu karne intercede kura, nohile bacha khan ke etu shikhai dia laga ama baba para kiman ta kuri ase? To etu sob questions to tai tate hudi ase tate. So all these questions are so much relevant and it makes a big question. Ekta main question dia aha to ki ase koile, how effectively are we, you know, transferring our faith, nohile, you know, giving our faith or teaching our children that faith? Etu bishi darkar laga ekta question ase, bishi important ekta question ase. How effectively etu faith transfer to bacha khan ke hoi ase? That is one of the greatest questions etu huta laga. To ami khan laga bacha khan laga faith to bishi important ase. Ami khan families te ami khan laga values to nathaka karne na, end time laga culture te ami khan khumai ja karne kinaka family to breakdown hoi ase, etu sob to aji laga topic te ami khan purishe. I request you to please go and read your lesson. Etu ke ignore nakuribi. Ami khan aji session 1 loishe, page 13 para loi kena page 17 tak ase. Moi laga etu class huna logot logot apni etu lesson bi jai kena purishe koile, you will understand it very clearly. Bishi bhal para apni etu bujibo. So thank you so much for listening and thank you so much. Apni iman online class hoile bi apni laga attendance dia, apni laga response dia, apni laga assignments kiman jon dishe, moi Isor ke bishi apni karne thanks ase. Oro kuntu dia nai, apni ke bi request ase, apni laga assignment incomplete thakile etu kuri kena etu submit kuri dibi. Oro apni laga lessons to follow kuribi. Aro Dimapur batch, apni laga attendance to apni muram para etu apni laga group te dibi, apni laga naam likhile bi hobo. Tate enaka kuribi koi kena request kuri ase. Hope this lesson, you know, made you learn new things in your life. And in the days to come, we will have so many interesting topics, bishi interesting topics ase, which will teach us lessons of life, especially married. Aji ami khan family laga etu sessions to ami khan loi ase, etu ke bishi sikhabo. Those who are already in the family life, it is such a blessing for you. And those who are still bachelors, definitely I believe in the days to come, you will enter into a family life, and this will be your foundational principles, the first principles that will, you know, build up your family in the days to come. I hope this lesson has been a blessing to you. It has been for me. And in the days to come, we will together learn biblical principles and especially the first principles about families. God bless you all. Take care. Bye bye.